Apolah nan manjadi buah bana dek ambo kambali nan manyutu kini, dek cupak talago panuah bagantang simajolelo, basiang kito nan tumbuah manyimbang di ateh nan ado. Iyolah. Tumbuah sarupo iko kini. Dek lah asie di silang nan bapangka, karajo nan bapokok tantang juadah nan ka tangah. Iyolah. Baa nan sakarang iko kini, kok barih mintak dipaek, kok rakuak mintak ditabang, sakian sambah, Pakiah Malin. Iyo, kato sampai. Bilanglah, Malin. Bakian tu, yo. Manitah, Malin. Aratinyo sapanjang panitahan angku tadi, nan talayang ka tangah-tangah, tabua ka muko nan rapek, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Kok rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kito danga, tu mah lah dilatakkan di nan tinggi, di kaka nan labiah, indak disabuik nan bukan, bukan kito nan salah. Iyo lah bana kasadonyo. Iyo. Apo pulo nan ka jadi buah bana angku tu kini ka bakeh ambo, namonyo kanai tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka, jo malah karajo pokok ka bakeh kami si Baralek. Iyo. Tantu manuruik pasan nan biaso, limbago gayuang tantu capek basambuik, datang jo kato tantu capek bajawab. Iyo. Jadi kok di ambo tu kini, kok gayuang tu lah basambuik, kok kato lah balas, sabab dek tu. Iyo. Dek karano, dek lamak siriah dikunyah-kunyah, mak kato dek gabuni, dek kato nan dulu, siko sepak panganan tu. Iyo, bana lah sampai dek. Bilang lah. Artinyo, sapanjang kabanaran Malin tadi lah di dalam barih jo balabiah di lingkuang adat jo pusako. Baa dek Malin tu kini, kok duduak Nambak pituah Malin. Nambak pituah Malin juo. Kato surang. Kato surang dek Buleti dapek basamo dipaiyokan. Jikok ambo ambiak. Bisa dibuang kato. Jikok ambo ambiak. Jikok ambo ambiak. Kato baiyo. Kato jo baiyo, rundiang jo mufakat, manfaat mananti ambo di siko. Kok iyo bana bitu, Malin? Bana. Insya Allah, asal kato surang. Asal kato surang dek Buleti dapek basamo dipaiyokan lah dalam adat bana kiro, so, Malin. Yo, telah sampai tu. Bilang lah. Bagian tu mah. Manitah, Malin. Aratinyo, sapanjang panitahan angku tadi lah di dalam barih jo balabiah di lingkuang adat pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo nan ka jadi buah bana dek ambo tu kini ka bakeh angku, ruponyo sangko ati ambo ko ndak ka bujuak balapeh ambo untuak mancari kato nan sabuah, mancari bana nan sabuah kato nan mupakaik. Iyo. Nyatonyo di bujuak balapeh ambo mancari bana nan sabuah kato nan mupakaik. Dek karano lah guguah di tampuak, sakah di dalam, masuaklah karano tahu, kalualah sato izin, dek izin karano dek angku, insya Allah kato ambo buliah ganggu. Insya Allah mananti. Mananti. Diam, Bo. Ambo jalan nanti kita. Kita. Sungguah kato surang nan taimbau, duduak di ateh samparan, tagak salidih bandua, dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, dalam imbauan kasamonyo. Iyo. Dek ganta takuik mandatang, mangko diangkek tangan nan duo, disusun jari nan 10, lah nyato tarang nan baitu, warih bajawek jo nan tuo, jangko buatan nan saisuak, barih balabiah nan dahulunyo. Iyo. Di langik bintang manguranyam, di bumi batu bateba, di gunuang awan baropok, paisi barih balabiah. Pihak kapado sambah jo titah, indak ka diatok disusun bana, nyo patuik disusun, aratinyo bana jo sambah. Ntar. Adopun sambah nan tibokan bakeh Katik tu kini, dek karano lah tibo pulo silang panitahan dari silang nan pangka, jo malah karajo pokok ka bakeh kito silek jamu. Iyo. Tantu manuruik pasan nan biaso, limbago gayuang capek basambuik, datang jo kato tantu capek bajawab. Iyo. Baa jikok di ambo tu kini, namonyo kok gayuang alun lah basambuik, kok kato alun jawab balas, sabab dari tu. Iyo. Dek karano Katik di duduak sinan, santiang baraso ka babilai, kurang baraso ka tukuak, kok di ma tumbuah rami jo, di ma tabik padi, nak pancari bana, Cin? Iyo, sampai tadi. Bilanglah. Ka bakeh Malin juo lah. Minta. Aratinyo, sapanjang panitahan Malin nantun bak ibarat bungo kambang api, tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo, tibo di rumah kamudian tu. Iyolah. Ibarat pulo di Malin ka bakeh ambo namonyo. Dek karano lah tumbuah pulo bijo, tarabik pulo padi, dek silang nan bapangka jo malah karajo nan bapokok ka bakeh kito si alek jamu. Iyolah. Tantu manuruik pasan biaso, satiok kandak tantu bari dimintak dipalakukan. Iyolah. Sabalun kandak ka dibari pintak palakukan, dek karano ambo lai duduak di siko, santiang baraso ka babilai, kurang baraso ka batukuak. Tantang di gayuang ka manyambuik, luran di kato ka manjawab. Dek karano kok di ma ka tumbuah nan bak bijo, di ma tabik nan bak padi, nak mampajalan barisiko. Ka bana bitu kato Malin? Bana. Ka bakeh Malin juo lah. Betul. Aratinyo, sapanjang panitahan Malin nantun lah di dalam barih jo balabiah di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabiah di lingkuang adat pusako, jikok tatumbuak ka badan ambo surang, tantu lai takawik tamakan abih. Iyo. Baa dek ambo lai duo batigo namonyo, ambo ambiak kato jo baiyo, ambo pakai sipaik mananti, Malin. Yo, kato sampai deh. Bilanglah. Oke, oke, iyolah. Alun lah. Aratinyo, sapanjang panitahan Katik tadi lah di dalam barih jo balabiah di lingkuang adat pusako, adat lamo pusako usang jalan rayo titian batu, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo nan ka jadi buah bana dek ambo, namonyo dek karano ruponyo taniak pulo dek Katik nak mancari, nak duduak babawo iyo tagak bamolah. Iyo. Dek adaik iyo basuruah kandak undang nan maamalukan mujua batimpo jo nan elok. Tuah lah lakek. Tuah lah lakek ka nan mulia, mujua lah, tuah lah lakek ka nan mulia. Usahlah ragu. Usahlah ragu tantang itu, sakian pambarian ambo, ambo manunggu sakutiko. Iyo, sampai Malin. Entah. Ka bakeh Malin juo lah. Aratinyo, sapanjang panitahan Malin nantun, jikok ditiliak makna kato, batimbang makna bunyi. Indak tasabuik di nan bukan, bukan taetong masalahnyo. Lah bana kasadonyo. Iyolah. Pulang ka dibuah bana pulo di Malin kabake ambo namonyo. Sangko ati ambo ko ndak ka bujuak balapeh, ambo duduak baiyo tagak molah. Iyolah. Nyatonyo di Malin tu kini alah bujuak balapeh, ambo duduak baiyo tagak molah. Tapi samantang, dek kampuang ko jauah ka ambo tuju, nagari laweh ka ambo jalang. Dek manampuah ka elok jo liku, kok talambek talalai gayuang kato baliak, a ko nan masuak. Iyo, kato sampai. Ulanglah. Pakai katiak malah. Lalu, Nun? Aratinyo sapanjang panitahan katiak tadi, tabang ka langik jadi bintang. Jatuah ka bumi, tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo, tibo di rumah manjadi, nak jadi adat pulo dek katiak namonyo. Hah? Antaro ambo dek katiak jo ambo kok bajalan lalu lah baranti, kok bakato lalu lah sudah. Kalaluan bajalan lalu baranti, bakato lalu sudah, dek kampuang jauah nak katuju, nagari laweh ka jalang, kok talambek talalai kato baliak. Iyo nak pulang batua ado. Boy, bana itu je. Bana baliak. Pakai ati we lah. Lalu, Bang? Aratinyo sapanjang panitahan katiak tadi alah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Kok pulo nak jadi buah bana dek ambo tu kini pakai katiak, namo asa dari dapua ka tabaun, namo nan ka datang, insya Allah namo jo lambek nanti buat ya. Sampai Malin. Entah. Kabake Malin lah. Aratinyo sapanjang panitahan Malin nantu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, di ambo kato sapatah dari Malin namo nanti. Dek karano lah guguar tampuak sakah dan masuak alah sarato tawu, kalau sato izin, dek lah Malin dari, nak izin dari Malin, insya Allah kato mereka nanti uni Malin. Insya Allah. Mano Malin? Iyo. Ambo kambalikan sambah. Mantap. Sambah saujuik, salam diangkek, salam dianjuang kiri kanan, nan lahia ka Malin surang, batin madok ka nan rapek. Sambah kapado niniak jo mamak, sarato kaum den famili, pa dengan bisan, langkok sumando manyumando, lah sia di ateh rumah nangko. Dipabanyak reda jo ampun, ditaguah salam jo maaf, maaf dimintak ka nan banyak, ampun dimintak kapado Allah, titah disarahkan kapado Nabi, sambah tarujuak. Adopun sambah titah tibo ka bakeh Malin tu kini. Sapanjang panitahan Malin tadi, jikok badan diri ambo, alam nan leba lah batampuah, padang lah lapang lah batuluk, kelok jo liku lah jalan. Iyolah. Kok dicari raso lah dapek, japuik lah tabo, a nan tabo picak satapiak, bulek nan sagoluang. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Tantang di gayuang ka manyambuik, luran di kato ka manjawab. Dek karano siriah ko lai bagagang, pinang lai batampuak, kato lai bamulo. Suruikkanlah di Malin, siriah gagang, pinang batampuak, kato. Sakian sambah tibo ka. Iyo, kato sampai. Bilanglah. Pakai katiak malah. Entahlah. Aratinyo sapanjang panitahan katiak tadi alah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat tu pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo ka dibuah bana dek katiak tu kini kabake ambo, jikok di badan diri katiak, alam leba lah batampuah, padang lapang lah baturuk, kelok jo liku lah di jalan. Iyo. Nan dicari raso lah dapek, dek dijapuik raso lah tabo, a nan tabo picak nan satapiak, bulek nan sagoluang. Iyo. Kok picak, kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, tantangan di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab. Iyo. Dek karano siriah ko lai bagagang, pinang lai batampuak, kato lai bamulo. Iyo. Suruahlah dek Malin, siriah gagang, pinang tampuak, kato samulo. Iyo, bana itu ya? Bana. Pakai katiak malah. Entahlah. Aratinyo sapanjang panitahan katiak tadi alah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako, jalan rayo titian batu, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo nan jadi buah bana dek ambo tu kini kabake katiak, namonyo kok iyo ambo nak manyuruahkan siriah gagang, pinang tampuak, tantu nak dikaji pulo malang jo mujuanyo. Iyo. Dek malang sakijok mato, dek mujua sapanjang ari, jikok dikaji kamalangannyo. Nah, ibarat nan, ya. Di mujua. Bak tarutuak dilancakan, bak takayuah biduak ilia, bak pasang naiak muaro. Iyo. Baliak dikaji pulo kamalangannyo. Nan bak mangadah matoari, bak manapiak batang padang, bak batangguak tairang ka banda, kok ndak udang sarakakan ai. Iyo. Kok tatangguak udang, yo kito nak samo mamangek, kok tatangguak batu, siko bana tu, katiak. Iyo, sampai Malin. Entah, bilanglah. Kabake Malin pulo. Entah. Aratinyo sapanjang panitahan Malin nantu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, namonyo nan bak pituah Malin tadi. Kok iyo Malin manyuruahkan siriah gagang, pinang tampuak, kato ka samulonyo. Iyolah. Tantu nak dikaji malang jo mujuanyo. Iyolah. Kok mujua sapanjang ari, kok malang sakijok mato. Kok mujua ambo malapeh Malin, manyambuik gayuang jak tanyo, bak tarutuak dilancakan, bak pasang naiak muaro, bak takayuah biduak ilia, salamat kito pulang pai. Kok ka dikaji pulo kamalangannyo, Malin manyambuik gayuang jak tanyo. Bak ibarat maningadah matoari, bak manapiak mato padang, bak tangguak tairang ka banda, kok ndak udang sarangkakan ai. Kok tatangguak di udang, iyolah sapo kito pangek. Kok tatangguak di batu, nak pulang tu ado di ambo. Kan bana tu, Malin? Bana. Tak di ambo tu kini, kok tatangguak di udang, lah samo kito pangek. Kok tatangguak di batu, barek sapikua, ringan sinjang, lah sanang ati, Malin. Yo, kato sapo itu? Bilanglah. Di ambo kan kato sapatah nantu nan mananti, dek karano barek di samo kito pikua, ringan sinjang, insya Allah, basuruik siriah gagang, pinang tampuak dia. Ah, insya Allah, manyimak. Banyak, Bu. Ambo ni. Ambo pandai sambah. Manitah. Sambah sujuik dengan simpuah, sabarek bungka jo piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Sambah kapado niniak jo mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan dianjuang di tinggi, diamba gadang, mah pintak jo bana angku bajalang. Alun. Bapulo nan kini buah bana di ambo tu kini ka bangke angku, namunnyo panjang panitahan angku tadi, jikok di badan diri ambo, padang lapang lah baturuik, kelok di liku lah dijalang, nan dicari raso lah dapek, nan dijapuik raso lah tabao. Iyo. Ha, nan tabao picak, nan sapiak bulek nan surang. Iyo. Tantangan digayuang ka manyambuik, aluran dikato ka manjawab. Iyo tatumpah juo ka badan diri ambo. Iyo. Tapi sungguah pun tatumpah juo di badan diri ambo, namonyo kok ambo danga panitahan dari angku, namonyo rancak susun nan basiriah, rancak rilik nan bajaguang. Iyo. Jadi kok di ambo tu kini, namonyo baibarat urang mamanjek, kok indak talalai tiok pucuak, indak tatitih tiok dahan, kok indak takukia tiok tampuak. Ayo nak bilang batuah ko, ah. Iyo, bana lah sampai, Malin. Bilang lah. Iyo, ka Malin, ka bakeh Malin juo, Malin. Marintah. Artinyo, sapanjang kabanaran Malin tadi lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adat jo pusako. Kalaluan di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat jo pusako, sapanjang panitahan ambo tadi nan Malin anduak sapatah kato antaro duduak baiyo tagak bamolah. Baa dek badan diri Malin namonyo kok duduak lah bapaiyoan, tagak lah bapamolahan. Sentiang lah babilai, kurang lah batukuak. Kalaluan sentiang babilai, kurang batukuaknyo, tantangan gayuang ka manyambuik, aluran kato ka manjawab, iyo tatumpah juo ka badan diri Malin. Sungguah. Sungguah tatumpah ka badan diri Malin. Tantu barek. Hah? Tantu barek. Tantu barek ka dipikua, ringan ka dijinjiang. Sungguah pun. Sungguah pun barek ka dipikua, ringan ka dijinjiang. Manuruik. Manuruik pasa nan biaso. Sabanyak gayuang. Manuruik pasa nan biaso, iyo sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Baa nan sakarang iko kini? Kok indak? Sabanyak gayuang. Hah? Sabanyak gayuang. Iyo. Sabanyak gayuang kok indak tasambuik. Sabanyak gayuang kok indak tasambuik, sabanyak kato kok indak tajawab. Kok indak taulang. Kok indak taulang bak manyapuah, kok indak tabaliak bak mamanggang. Ka baa ko lah. Lai ka baa ko lah, ka iyo bana bitu, Malin? Bana. Insyaallah. Insyaallah. Nambak pituah Malin juo. Nambak pituah Malin juo. Dek kito urang badunsanak. Dek kito urang badunsanak. Indak ka balari samo kancang. Indak ka balari samo kancang, indak ka baramuak batikam karih. Asa di gayuang ka basambuik. Asa di gayuang ka basambuik, asa di kato ka bajawab, panjang diambiak. Panjang singkek dikaji. Hah? Panjang disingkek. Panjang disingkek. Indak dikaji. Panjang jo singkek indak dikaji, panjang diambiak ka ukuran, singkek diambiak ka balabeh. Samo pakai. Samo kito pakai, Malin. Yo, sakian sambah, Malin. Kato lah sampai, Bu? Bilanglah, Malin. Oke, angku, Malin. Manitah, Malin. Aratinyo, sapanjang panitahan angku tadi alah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat jo pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo nan kini buah bana di angku tu kini, namonyo ka bakeh ambo, namonyo tantangan digayuang ka manyambuik, aluran dikato ka manjawab. Dek karano kito ko urang badunsanak, lai indak ka bamuak tikam karih, indak ka bukua samo mirah, indak ka budi dipati samo barek. Iyo. Sangko ati ambo. Sangko ati ambo. Kok ka balari. Kok ka balari basamo kancang, kok bamuak tikam basamo dalam, kok batimbang samo barek. Iyo. Nyatonyo balari indak ka samo kancang, bamuak indak samo dalam, manimbang indak samo barek. Insyaallah. Insyaallah. Gayuang ambo sambuik, kato jawab bakeh angku Datuak yo lah. Lalu, Malin. Di awa kalam nan sapatah, tagah dek imbauan nan sasawik, sambah tajelo ka nan rapek, rundiang tatabua ka nan banyak. Di ulu Muaro Sani, sarasah suci babulakan, takuak diragi ka batuka, rusuah dirintiak ka batimbang, elok diambiak ujuik mukasuiknyo. Iyo. Apo pulo nan ka jadi ujuik mukasuiknyo, nan bak panjang pituah angku Datuak tadi, namonyo dek cupak talago panuah, dek rantang samarajo lelo, jikok manimbang iyo nan tumbuah iko basiang di ateh rupo. Iyo. Tumbuah sarupo iko kini. Pihak di ari sari kini, antah ko ari ko nan baiak, antah kutiko ko nan elok. Iyo. Sadang kutiko bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, sauah tatagak angin tibo. Iyo. Si jamu lah datang babondong si pokok, mananti sangek lah suko, panawa sagalo rugo ati. Iyo. Mangko disuruahlah si Rajo Janang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, nak mantakan hidangan ka dapan kito basamo. Iyo. Mangko baririklah galeh jo cambuang, galeh tatagak barisi aia, cambuang tatagak barisi nasi. Mangko lah lakeklah pituah angku Datuak tadi. Iyo. Nak ilia ka batang ari, nak mudiak ka Pauah Kamba, babelok jalan ka Pariaman. Iyo. Minumlah aia nan taisi, santap hidangan nan di tangah, nak sanang ati sagalo jo bana bitu. Bana, Malin. Bakeh angku Datuak ai lah. Manitah. Sapanjang panitahan angku Datuak tadi alah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Apo pulo nan jadi buah bana di ambo tu kini namonyo. Raminyo pasa Batusangka, rami di anak Pagaruyuang, tabanglah di angku di pangka nak kami manyisiak sampai tujuan ko ah. Iyo, bana lah sampai dek Malin. Lah, lah. Iyo ka bakeh Malin juo, Malin. Entah. Sapanjang panitahan Malin tadi lah talatak di nan tinggi, lah takaka di nan laweh, indak tasabuik di nan bukan, bukan taetong di nan salah, nyo lah bana kasadonyo. Iyolah. Apolah nyo di buah bana dek Malin kabake ambo. Rami lah pasa batu sangka, rami dek anak paga ruyuang, tabang lah di pangka nak kami sisiak di ujuang, kayo bana bitu, Malin. Bana ko. Insyaallah. Insyaallah. Nan bak pituah Nan bak pituah Malin juo. Rami pasanyo Pariaman, rami sadang tangah hari, ambiak aia basuahlah tangan, jo bismillah kito mulai. Insyaallah, Angku, ah. Baladu sakali, ah. Tadi model Malin manyangkuik tadi, ha, itu diingek sinan. Sangko ati ambo, ambo nan marusuah nan maramang, iyo kaji sailo itu. Sangko ati ambo antaro ambo jo Angku, kok balari samo kacang, baramuak tikam sari, manimbang samo barek. Nyatonyo lai indak baitu, insyaallah gayuang basambuik kato jawab. Ha, gitu. Nyo manyangkuik tu deh, kalau ndak pas beko, buruak bunyi.